Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomketiid. Ja. De snor. De snor. De snor. Ik sjoch myn mem net. Ik ek net. De snor. Hierkes ûnder de noas. Dat neame wy in snor. Grutter mannen ha dat soms, mar hoe sit it dan mei Jelte? Ja, dat is in snor. Ja. Ha, hoi jonges en famkes. In moai ferske, leave berntsjes mei rymkes en fansels wer de moaiste ferhalen. Dat allegear dizze wike wer yn Tomketiid. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Wa is de mol? Janna Joe set har fytske tsjin de muorre fan Tomke syn hûs. Hjoed mei se boartsje by Tomke en Romke. En se mei der ek ite. Hoi Janna Joe! Hoi Tomke en Romke! Hoi! Hoi Cornelia! Jou my dyn tas mar Janna Joe, dan kin je moai yn 'e tún boartsje. Tomke hat in nije glydsbaan krigen. Goh, ja. Goh. De nije glydsbaan stiet op it gersfjild achter it hûs. Wat in moaie glydsbaan, Tomke. Ja, echt fet cool. En hy is hiel heech, hè? Kinst der hurd op glydzje, jong. Ik kom net op dat ding. Ik wol de hûnepoatsjes net brekke. Ja, ik skarrelje wol wat yn de tún om. Sille we omheech klimme, Tomke? En dan hiel hurd nei ûnderen roetse? Oké. Dat wol Tomke wol. Se klimme op 'e nije glydsbaan en glydzje nei ûnderen. Net ien kear, mar wol in miljoen kear. Wat ha se in wille. Mar Romke dy hat gjin wille. Hy sjocht lilk. Ik fyn it net aardich dat Tomke en Janne jûn net mei my boartsje. Stomme glydsbaan. Romke rint fierder. Ynienen bliuwt er deastil stean. Hè? Hy sjocht wat yn it gers, ûnder by de glydsbaan. In swarte bult sân? En dy bult, dy beweecht. Hè? In bult dy't beweecht? Dat is nuver. Dêr moat ik mear fan witte. Sjoch, dêr beweecht de bult alwer. Romke docht in pear stapkes en dan Hè? komt der wat boppe de swarte bult út. Romke sjocht in swart fluwielen kopke en twa graafpoatsjes. Tomke, Jannejoe, der sit in beest yn dy swarte bult en dy graaft samar yn Cornelia har gersfjild. Romke begjint te blaffen, te blaffen. It swarte bistje ferdwynt gau yn de swarte bult. Bulten en gatten meitsje yn de tún, hè? Dat mei net! Fuort beest, ik sil dy pakke! Cornelia heart it geblaf. Se draaft de tún yn. Nee, net sa blaffe, Romke. De earen dogge my der sear fan. Wat is hjir oan 'e hân? Oh, ik wit it al. Romke hat in mol sjoen. Under by de glydsbaan, yn de mollebult. Oh, geweldich, in mol. Hasto echt in mol sjoen, Romke? Allinne syn kopke. En ik soe him fange, mar hy krûpt te gau ûnder de bult. Mar ik krij him wol. Oh, dy mol komt earst net wer. Moarn jeie we dy mol wol út de tún. Plak genôch foar harren yn it lân. Wol jim ranja? Ja! O ja! Dat wolle Janne Jo en Tomke wol. Se stappe yn 'e hûs. Romke wol gjin ranja. Nee! Hy is lilk. Lilk op de mol dy't samar bulten makket yn 'e tún. Ha, ik fang dy mol wol en dan jei ik him fuort. Ik graaf dat beest gewoan út syn hol. Romke giet nei de mollebult en begjint te graven. Hy graaft en graaft. It sân fljocht him om 'e hûne-earen, mar it gat is noch net sa djip. Dit giet my net hurd genôch. Sa kom ik noait by dy mol. It hol moat djipper, mar hoe? Ynienen krijt er in idee. Ja! Hy giet nei de glydsbaan fan Tomke en klimt foarsichtich omheech. Oeh, dit is wol heech. Ja, net mislik wurde, Romke. Sa. Wêr is de mollebult? Oh, oh ja, dêr, ik sjoch him al. Romke giet op 'e búk lizzen. Oei! Mei de snút nei ûnderen. Hy sjocht nei de mollebult. Ien, twa, trije. Mei in faart glidet Romke omleech. Pas op, mol, ik kom der al oan. Rjocht op it mollegat ta. Ik helje dy lekker út dyn hol. Oeh, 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 wat giet dat hurd. En dan sjit Romke mei de kop rjocht it hol yn. Hy sit fêst. Hy lûkt en lûkt en wrot en wrot om los te kommen, mar it jout allegear neat. De holle wol gjin kant út en gjin mol te sjen. Romke krijt it in bytsje benaud. Help, help, ik sit fêst. Help, Tomke, Jannejoe. Help, Cornelia. Oh, is dat Romke? Wat soe er no wer ha? Tomke en Jannejoe hearre Romke ek roppen. Se drave nei him ta. Mei syn trijen stean se by de mollebult. Wat liket dat mol! Romke syn kop is fuort. Allinne syn kontsje en it hûnesturtsje stekke noch ta de mollegong út. Dit is gjin mollebult. Dit is in Romkebult. En Romke is de mol. Oeh, helje my derút. Ik stik hast. Oeh, gau. Cornelia graaft Romke gau út de gong. Sa. Bah! Romke skoddet it sân fan 'e búk, kont en poatsjes. Nee, nee, wer kin ik op mollejacht. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Brún. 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 In bulte bisten binne brún, do sjochst se yn 'e dieretún. Brune facht en brune kop, soms sit der in wyt streepje op. Ja. Wy binne lekker oan it wipwappen en krije aansen ek noch wat lekkers fan Cornelia. Se hellet it no op en komt hjir sa wer. Sjoch ris. Romke, nee! Oh. Au, oh, Romke. Ja. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Wat je thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fatsoenlike maat, is wer hiel spesjaal. It glêzen each. Pier en Marike ha in boadskip dien foar pake. Se drinke noch in gleske fris by him. En no ha se ek wol in moai ferhaal fertsjinne, fine se. Der is gjin ien dy't sa spannend fertelle kin as pake. Soms is it krekt as hat er it sels meimakke. Pake? Pake hat froeger piraat west, no? Hè? Eh, ja, ja, fansels, ja. Ja, ik ha piraat west. Ja, dat is ek sa, dat ha ik jim ommers alris ferteld. Eh, hoesa? Ik leau it net. Wat, eh, do leaust it net? Blinder, hoe, hoe, hoe moat ik dat no bewize? Pake sjocht der hielendal net út as in piraat. Nee. Nee. In piraat hat in houten poat en net in hân, mar in heak. Ja, en in lapke foar it each. Dus? Wat witte jim der no fan, apekoppen? In houten poat en in heak? Dan kinst net iens yn de touwen klimme en fjochtsje. Nee, as piraat wie ik sa fluch as wetter. Ik sprong sa, hoppa, fan it ien op it oare skip. Mar ik hie al in lapke foar it each. Wêrfoar dan? Ik hie mar ien each. Ja, teminsten ien goed each, it oare wie fan glês. Dêr hie ik dat lapke foar. Mar no ha jo wer twa goeie eagen. Ja, haha, dat bestiet net. Hoe kin dat dan? Ja, jonge, dat is in wûnder. Ja, en hoe't dat sa kaam is, is in hiel apart ferhaal. Ik soe it jim wol fertelle kinne, mar jim leauwe it dochs net. As jim al net iens leauwe dat ik piraat west ha. Ja, ja, dat leauwe wy wol, hin Pier? Ik wol it ferhaal wol ris hearre. No, jim ha it wer opret. Harkje. Wy leinen op in kear mei it pirateskip by in lyts eilân, fier hjirwei. Dêr wie neat te dwaan. We koene net iens wat te iten krije. Ik tocht op it lêst, ik moat mar ris sjen oft ik wat fisk fange kin. Ik hie honger en ik koe altyd goed fiskje. Dat ik goaide in angeltsje út. En jim wolle it leauwe of net, mar ik hie dalik byt. Haha, in haai, tink? Ja. Nee, jonge, in snoek. In hiele grouwe ien. Wol mear as in meter lang. Ik koe myn lijen op 'e wâl krije. Mar, en no komt it frjemde, doe't ik him de heak út de bek helle hie, begûn dy snoek tsjin my te praten. Hè? Wat sei er dan? Jo moatte my wer swimme litte. Ha, dy wer swimme litte? Sei ik. Wêrom? Do bist in âld bist, do hast hjir in moai libben hân en boppedat, wy ha honger en der kin wol tsien man sêd fan dy. Hy seach my oan mei ien each. Mear hie er net. En doe sei er. Myn bern hawwe ek honger. Ik moat it iten foar har fange, want dat kin se sels noch net. As ik der net mear bin, geane se allegear dea fan de honger. En it falt my net ta om iten foar har te fangen, want ik ha mar ien each. Ik sjoch sa min. Dat ik kin yn it donkere wetter hast gjin fiskje fange. Oh, sielich. Ja, ik koe my der alles by foarstelle, want ik hie ek mar ien each. Dat ik sei tsjin dy snoek. Dan binne we like fier. Want sjoch mar, ik ha in lapke foar it oare each. Ik sjoch ek net safolle. Mar wêrom ha jo dêr in lapke foar? Frege de snoek. Wat is der mei dat each? No, doe fertelde ik him dat ik dat each kwytrekke wie troch fjochterij op it pirateskip. En dat ik der no in glêzen each sitten hie. Ik die it lapke der foarwei en liet it him sjen. Wow! Witst wat? Sei ik doe. Asto myn glêzen each no ris krigest, miskien datst dan wer wat better sjochst. En hat pake dat dien? Ja, dat ha ik doe dien. Ik koe myn glêzen each der sa útwippe. En dat ha ik doe yn 'e snoek syn lege eachholte plakt. En doe? Nou, doe ha ik him wer swimme litten. Bedankt, hear. Tige wiid, tige. Oh. Ja, en no komt it. Jim kinne it leauwe of net, mar doe't dy snoek yn 'e djipte ferdwûn, murk ik dat ik wer twa goeie eagen hie en wer normaal sjen koe. Echt wier? Echt wier. Sjoch mar, ik ha no ommers wer twa goeie eagen. Mar dan wie dat in wûnder. Dan hat dy fisk in wûnder dien. Ja, in grut wûnder, jonge. Ik woe doe ek net langer piraat bliuwe. Ik bin fan it skip ôfgien, ik ha doe in hûske op 'e wâl kocht en ik bin mei beppe troud. En moatte wy dat allegear leauwe? Moatte? Moatte? Der moat hjir neat. Eh, moatte jim ek noch in koekje ha? Ja! No hoi! Ja. Wy sjogge master. Wêr stiet dat ding dan? Achter. Achter dy. Sjogge moatst dizze ha. En moatst smoarch is it bjart. Fys is it kopke. Ik waske by de ôf yn it ôfwastopke. No, dat jout in moai doarp. Smoarch is it bjart. Nee. Ôfwaskje. Smoarch is it bjart, fys is it kopke. Ik waske by de ôf yn it ôfwastopke. Ja. Io, jo, jo, spette, spette, spat. Io, jo, jo, spette, spette, spat. Io, jo, jo, spette, spette, spat. Spette, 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 spat. Smoarch is it board, de leppel en de foarke. Fiis binne it pantsje en it kopke. Ik waskje beide ôf mei in boarstel en waarm wetter yn it ôfwastopke. Ôfwaskje, ôfwaskje, spitter, spetter, spat. Ôfwaskje, ôfwaskje, sa doch ik dat. Ôfwaskje, ôfwaskje, spitter, spetter, spat. Ôfwaskje, ôfwaskje, sa doch ik dat. Jo, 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 jo. Smoarch is it board, de leppel en de foarke. Fiis binne it pantsje en it kopke. Ik waskje beide ôf mei in boarstel en waarm wetter yn it ôfwastopke. Ôfwaskje, ôfwaskje, spitter, spetter, spat. Ôfwaskje, ôfwaskje, sa doch ik dat. Ôfwaskje, ôfwaskje, spitter, spetter, spat. Ôfwaskje, ôfwaskje, sa doch ik dat. Jo, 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 spette, spette, spat. Jo, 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 spette, spette, spat. Jo, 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 spette, spette, spat. Spette, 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 spat. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.